Kijkers, goeiedag en welkom bij een nieuwe aflevering van In Gesprek Met. In deze aflevering van In Gesprek Met gaan we het hebben over politiek. En in het eerste deel gaan we het hebben met niemand minder dan de kandidaat nummer 2 op de lijst van de BEP van Boven Suriname, mevrouw Leni Josafat Eduards. Mevrouw Josafat of mevrouw Leni, welkom in de studio. Dank u wel. In een gesprek met. Dank u wel. Oké, men zal zich afvragen, wie is mevrouw Leni Eduards? Mevrouw Leni Eduards is een heel eenvoudige vrouw. Geboren in het Boven Suriname gebied. Getrouwd, 5 kinderen. En van huis uit leerkracht. Ik verzorg het vak Nederlands op een middelbare school. In het kort, mevrouw Leni Josafat. Oké, prima. Ja, leerkracht. En dan de eerstvolgende vraag die rijst is, waarom de politiek? Mag ik switchen naar het Sranantongo? Gaat u gaan. Oké. Ik ga in de politiek, meer nog omdat ik me uit een gebied per achterstand ten opzichte van de andere delen van Sranang Konre. Dit is zo duidelijk voor je dat je wang voor doen sani. Voor kan je dens maar voor kan mop op chin zo kan de no tumsi snel mak mopo uit de achterstand positie pedende. En midde in het onderwijs, midde les en meestal tak dat jepi. Maar vroeg of laat je ziet dat ai moro jepi. If you go in a politiek, want dan ik kan doen moro jidensma, chinso moro jiden. Omdat je is een gelegenheid voor kan tak abrading problemen sadensma de nanga en a moro bigi publiek e jere san you taki sana a probleem. So daarom ik besluit voor go in a politiek. En sana one of them moro belangrijk prioriteit die just reflect umasma, vooral in het Boven Suriname gebied. Want moro belangrijk sani sang mi poti na mi fesi voor kan doen, heeft mi de gekozen de versterking voor de umasma. Voor poten in strana tongo mek de umasma kon de moro tranga. Omdat mi eshitak dat de een boom basis voor kan bereiken want to trasani in het binnenland. If de umasma kon de komoro tranga, dan mi eshitaki do ap a gelegenheid voor kweki dem chief ding na een trafasi. Zodat dem chinsrefi kan komopo een trapasi. Ke kan go na skoro, de kan stuka, de denki kan do een trafasi. En nangadati, de kan brokok mopo uit a achterstandssituatie PUD. Ook toe, if je woroko nanga de umasma, you kan jepi ding voor kan de bezig, moro furu bezig nanga ondernemerschap. Pede kan jepi ding schrefi. Because if you de in a binnenland, kan de you no sap drape. Maar het is moeilijk voor voor kan even bepaalde sani, voor kan jepi schrefi nanga de mching. En furu leisi kan de sondro a papa in a oso. So a umasma mustek ala den sorgu na en tapu. So mi ben praxeri tak if mi uroko nanga den umasma. Mek den chis a okasi, voor jeb den schrefi, jeb den ching. Dan ook to a jepi sa defushi na ini a omgeving, na ini a dorp voeding. So daarom mi wan begin nanga den umasma. Maar misschien tak vrouw Leni ekar wan woord wan toelezi wan achterstand. Zeiden ik vrouw Leni vindt dat wan achterstand de in het binnenland ten opzichte van delen voor Sranang. Eigenlijk in voeren gebieden a achterstand de. Maar mi wang te kwam chinso voorbeeld voor luku a gebied voor onderwijs. In a gebied voor onderwijs, if you go naar binnenland, you see want chin voor 30 jaar pe in gebieden chin voor 30 jaar fen occasie, go naar skoro, fen wansani, wang dame voor 30 jaar in a binnenland, no sap lezen, no sap schrijven. So a achterstand begin drapik ba. So a umasma disi no sabi fa fu jepi en schrefi kan de wins a start van onderneming. Je moet sap fa fu draaien, je moet sap fa fu bereiken de
den kost toe. Je moet sapfafu berekenen aan kostprijs. De normaal doe denk aan dat. So eigenlijk voor kom op het drapen a achterstand sani egomoro fara naar de tra gebieden. In het binnenland bijvoorbeeld, if you one Sreka you srefi fu tak mo go mo onti da mo horden sanif mi so that mi kan do trasani na den tra de sami abi you no kan hori ameti sa you kiri of afisi sa you feni tum silanga so every day you up fu suku wasani baka so omdat uno up stroom drape a stroom eko aan 7 euro neti I go baka 10 euro neti €4 neti. So furu sani, you know man do eigenlijk op alle gebieden u op een achterstand in het binnenland. Ja. Oké. Dan kom ik zo een mooie vraag. Vrouw Lini is in het boven Suriname gebied en in dat soort gebied vrouw Lini of focus vrouw Lini moro furu. Soort 7 boven Suriname na een top prioriteit voor vrouw Lini. Eigenlijk hier boven Suriname gebied komen op voor Achoni, Gomiti, Peking Rio, Gran Rio. Ja, naar dit gebied dat hij me op focus misref moro voeren. Ja. En apiste volgens mij boven Suriname gebied volgens mij op een toestam, maar moro voeren zijn na Saramakaners, na Aukaners. Boven Suriname gebied je op Saramakaners, na Saramakaners elibidrape. Oké, dan kan je over abrapching sana vrouw Lini inzicht naar de maar sana denk beleidsinzichten voor BEP schreef. Want je sluit schreef aan naar BEP, dus met Britak vrouw Lini, she want to san sa fitai sa gua ati, dus dan mek des masap sana want of de beleidsinzichten voor zij de mek vrouw Lini gesluit schreef aan naar BEP. Waf de mooi sani voor BEP sami lobby de taki sa de taki gelijke kansen voor iedereen. En mi loop asan dat geweldig, want if you de na inisranang en you ab a schreef kans lek alla trasrana man wins pe je libi, da alibi oshwiti. Luko if je libi na in a binnenland en you ab a schreef mogelijkheid san de jana foto te hybride you ab eenmaal 24 uur stroom, a gezondheidszorg te you siki de lek fa amos de onderwijs de kwalitatief op niveau ligt van u abeng van oudu ligt van adena de intragebieden uroko de drape sanisa you kan do voor kong na wang chiso money of trasani voor kan zorgen je gezin en watra de boom sa you gaan gebruiken en if you up so wang mogelijkheid you can libi drape wan boom, sweet libi. Toch, you can streka you srevi, you can regel you srevi, you can do uroko, you can kona so many furu sanis and you can do voor pur you srevi na uit de achterstand situatie. Maar a gelijkheid dat no de. Ano in alle gebieden, you abi de sansa you ab van udu voor kan napu en libi wan kokare wan kwalitatief boom libi. Een mogelijkheid dat nog in binnenland. En daarom, dit is nou een ding, Sani voor BEP Sami loopt geweldig gelijke kansen voor iedereen. Tak wens je in het binnenland, een mogelijkheid moest de voor kan lip drapen, een kwalitatief boom libi, precies lek van de lip jana foto. Maar een mogelijkheid dat die nog de. En behalve een punt voor gelijke kansen, sana want to tra beleidsinzichten sa BEP abi. BEP ego vooral die ondernemerschap. Omdat ik van mij tegenba, volgens mij in het binnenland, in het PCP, mi ogoji, no sap lezen, no sap schrijven. Dus if mi tek zoals maar en mi tak mo make itron minister nou een presi. Als man nou man doen. Want als man no sap lezen, als man no sap schrijven. Maar if you gi als man een mogelijkheid voor kan ondernemen en schrijven, bijvoorbeeld projecten PDJ Pisma, je mek asma kontranga fu kan do auroko sa asma mang do, dan asma omang fu kan tenapuna ensrefi en do een boom sani. Lek mi bejere wan gezegde ooit, dat if you tegi wan visi fu go kring na wan boom, da yoshi taka visi dong. Want a visi no mang. Toch? Maar if you put a visi in watra, fu swing, dat je ziet afisi no dong, afisi kan fene passi. Precies zoals aan uwani in a binnenland, die is maar voor a binnenland.
De no man schrijven lezen, no allemaal man voor schrijven en lezen. Maar if you jiding in a mogelijkheid voor ding, maar je voor den kan je den schrijven. Do man doen. Do man doen. Dus if me begrijp vrouw Leni Bong, en als zo den biggest ma wang na sa place na nga schrijven, want to jong wan da mindre ook to sa aba probleem. Want to jong wan da mindre toe, want mi miti de laatste day, mi laatste jari, mi de furu na a binnenland ik kom, en dat je jonge dames. Sanoma leest, sanoma schrijven. Je ziet ook de jonge heren, ook toe in een bepaalde periode in Sranang, we saptak u ben op de kampen aan de binnenlandse oorlog, pep chino ben gaskoro, a hele generatie drape, bijna ikantaki, noma lezen, noma schrijven. En daarna onderwijs ben piki kom, chinso op gang, maar no lek va amusu. En schrijf no, je abi chin, tak bepaalde dorpen zijn gaskoro. Ja. Maar na vrouw Leni denkt dat sa sana oorzaak voordat je kan toef de gaskoro. Skoro no de iwan toef den dorpo of de mus gotum sifara fugona ades bij zijn de skoro. Skoro de in bijna alle dorpen, in bijna alle den dorpen skoro de, maar in bepaalde dorpen skoro no de. En de moest go naar een schoolboot naar een tras dorpu na skoro. Meestal a dorpu no e fara tum siere, pede moest go, maar if dem chim furu bijna a schoolboot no e sari. If je shifa den furu in a schoolboot te de gaskoro, yo sari. Dus mi e denki tak abosa moro bung taki in den dorpu pe skoro no de. Kan de uben kan go en mi persoonlijk ook goji ook to asani dati. Taki lokale kan poti in den dorpu taki tak dem ching toti ching kan begin fu go na skoro na den egi dorpu. Kan het den doro derde klas, vierde klas, dat den go na den fara dorpu, pe den go na schoolboot. Want if ap ching, no man go na skoro na en egi dorpu, prakseri wan ching fu foyari. Te a watra bigi. Voor go naar een schoolboot, go naar een trapresi. Soms de ouders ne one voor zijn apching. Want apching ching, de vrede, de disi da. So yeshi, tak apching etandrape op den duur, apching e gaskoro. So, de no ap voor poti alle klassen na in alla dorpu, maar if you yepi dem ching, taki de kan go naar skoro te een bepaalde leeftijd, dat ik go over. Da, ade wan boom, tegemoetkoming badjidensma. Vrouw Leni schrijft dat je na leerkracht voor huis uit, maar als san is sorry, sa u volop de afgelopen jaren, dat volgens mij te de wantro leerkracht, de no wan go in het binnenland. Maar de vindt dat hij de zo moeilijk met de begrijp ding. Vrouw Leni dela zijn mening dat hoeveel dreiging of potting, alles maar oprecht op onderwijs, voor man kiezen scoren. En dan, sma moest man go, ook toen naar de zo dopo dat is, zo ook te voelen, doen, want je ervaring op. Dat is true. Eigenlijk, alles maar moest man go in het binnenland. Want, allemaal moest op gelijke kansen, toch? Maar in de eerste plaats, mi esitaki, wil ik buskondrep ching, sa konas foto na scoren. Go, chinso na skoro, you fen wan papira fukan jiles na skoro, kan de denk dat hij kan begin go. Want den dat kan communiceren, maar bunanga densma. En de laatste jaren, mi moest de eerlijk voeren voor den ego. Nanga prisiri ook toe, de breedte voor godrape. Want in adorpu pe mik mopo, alle leerkrachten zijn in jiles drape, nap chin voor adorpu. So, dat gebeurt wel. Maar natuurlijk, no sari, den binnenland chingwang, no sari. So, trasma moest de bereid toe go. En de laatste jaren wist je dat bereidheid inneemt toe. So, mi breedte voor apis dati, dat de wan go voor go jiles drape. Maar mi bemoei even, uit zo'n dorp na vrouw Leni. Mi dorp na Futuna Kaba. En Mimma dorpu mek mi take want dat belangrijk giwi. Mimma dorpu na Futuna Kaba en mi pa dorpu na Pikinsley. En ade na a resort DBK. Dus boven Suriname praat je in 3 resorten.
A eerste resort na Pokigron gomit New Aurora. En a tweede resort na Guyaba gomit Tumaipa. En mi de in a tweede resort. Drape you abi a dorpu Futunakaba en a dorpu Pikinsley. Want ze lezen even net, abi, hoe ze actie. Ja, en a derde resort begin na Malobi gona loop to na de laatste dorpu. Want toen denk de moro, ik zie Pikinsley, era wana ti Guyaba, maar no, me oké, Futunakaba. Ja, Futunakaba, omdat adewa moro ching dorpu moro Pikinsley na Guyaba na populair dorpu, omdat den bigi. Na bigi dorpu, dus alas ma eluku denk to. Okay. Ja, so ma in a dorpu pemik mopo, a dorpu no bigi so. Maar nou een mooi dorpje. If you go drapen, no man kom baka. Oké. Maar dan in de dorpu, abraf Sanfrolini, in de dorpu dat die, vooral de laatste dorpu, den op eenmaal 24 uur stroom. No een dorpu op eenmaal 24 uur stroom. No, a Choni kies eenmaal 24 uur stroom. So a dorpu, san de se a Choni drape Pokigron, ook to op eenmaal 24 uur stroom. Maar voor alle dingen tra dorpu, tel ik al laatste, no een op eenmaal 24 uur stroom. Ja, dus dat, want ik ga en dan daarmee begrijp vrouw Lini Chinsa tak ai want sma vergiet den sma. Ajerso, kan de no echt de one vergiet ding, maar soms heb je zo'n gevoel dat die tak ajers leki de man vergeten gebied of anotak helemaal vergeten, maar te unyang te ubere furu da ukan lukusa ukan jide ajers lek na so asan e kon over na unu. Maar kan je ano express, maar kan je omdat u fara so. Dat is maar de gauwheid voor vergiet uno. Ja. Oké, dan we maken maar mooi. Voor zijde des maar voor boven Suriname moest pot destijn tap vrouw Leni. Omdat mi denk dat in a eerste pressie mi ap lobby ji gebied. Want dat moest de if you want do aan ji gebied. Na tap a tweede pressie mi de ching fu gebied. Mi sap den problema, mi sap den notu, mi sap den sanisa u kan do fu kan yep a gebied. Natuurlijk, ano deso tak mi o do den sani, maar fugo na DNA de taki you musman tak abra den problema. Tang tak abra den problema, mek den autoriteiten jere sang na den sani sa we deal drape den problema sa we abi, zodat den schrijf kan teken over en doen aan sani ji apis watra. En mi denki taki nanga genade samichis fugado tak mi ben makona foto studeer den sani sami do den ervaring sami abi de uroko sami benchis ukasi fu uroko nanga umas mananga chinengre ala soort sani mi ap a ervaring en mi ap a mogelijkheid en mi abi a niveau studieniveau voor kan je den smaf mi so waarom niet daarom. Ja, bijna midden mijn actie vrouw Leni Dexboro, want vrouw Leni broken mooi chimoni. En ja, alas mayere takwa jaja uma deta a kandidaat plek nummer 2 voor a partij BEP en a tege desma ook toe voor zijde en de wabun kandidaat voor sma stemtap ding. Vrouw Leni, alibi tak grand tangi voor je komst kona studio. En uno voor ATV en wens je boom voor succes in de verkiezingsseconde. Mi ook toe tak you grantangi en a heri crew voor ATV mi tak grantangi voor a occasie tak mi be makong en tak nanga den smaf mi en voor sluit af mi mak taki in Saramakans. Oké. Deze mi kuma van je adi bigi no mi da Leni Josafat maar die kandidatenlijst die ons stem ons si Leni Eduards maar die sembe no mta hakisi unu ta bon happy mi sako happy unu abaka e ons stem butami mi abi di okasi di mi sa happy unu bika mi tabi bita isama kalio madam kwa fotokole no mketo na do ansonda isama kalio baka mi abi mogelijkheid usa fanda unu adi kami adi de tafang. Stem aan nummer 2, BEP boven Suriname. Leni Eduards. Gantangi Funo. Ja, en kijkers, u heeft het gehoord. Ik versta het toevallig wel. Dus dit was het dan voor het eerste deel voor In Gesprek Met.
En dat was met een heel capabele mevrouw Leni Josephat Eduards. En zij is kandidaat nummer 2 op de lijst van BEP van het Boven Suriname gebied. We nemen een korte break en we zijn zo weer bij je terug met het tweede deel.